Алроса компания Советский Союз Джеройдерн Аттера Ингерлибит Хюбебец Алмаз сертификатын Сахасергер Туттарда. Ахсын Юхюрбет Юткенегер Кунис 12 частан Ильдар Ханайсе Николаев Ильтюменге Аналту Хайтнан Тақсыға. Саңа жыл өрібілдерін кембегер олық жаға коммунальна қайыстыва энергетике объектергер толыру бәлемне болу режимі білдерілінне. Ан бастыгытын жокускайга бурлак ден унан харынан жеберенден иңнебекке сылжар физдиходу боробалы ағалылар. Ахсынни ам дамтым нитегер мэнхан аласка колунчук көнчерин көрді. Пандемиятан сылтан быйыл алмаға хостыр батарар салаға қағаңы тағырдағаны ұстық сылтымектен әнерер. Бәлде тәрекетен чағыз 9 сылдарға бұбыт үп кризиеттен ордық күшке ғысты ден Алроса компания бірсіздәтілі Сергей Иванов еңдерді. Олерін түйеді ұстық сыл ағын ерін үрдінен компания сасалыны әбәхінәін онына экология сыңынақ тәрәхінәрі толыру оңырды. Итін тағынан Мирінейдағы медицина Терілтелерін үлетін қамнағын өйәті, аңырдас ковиды ұтары үліға компания сақы сергер 900 миллион сол көбай көмен оңырды. Білген компания түттен аң дөйді үрінігар алмағы атылыр неманы тобылалылар, бұйыл аң бастықытын цифровой әйгеға көхін сырионы онлық батарыға көхін сағалата. Ол күрдік сәтінне үйтімігінен 310 миллион доллары келдерлінде. Маныға Илдархан 2-тінші хүрібе сылғы Набулдателіне сәббет сөптәу бұхарыны ұлынан, аңдойдығы алма сатыда ұстығыр бұт кемегер үләні тоқтап баққы сыл бүтіті компания доқуытын қаңатан әререк көхінне, онына әйілгі сылғы әрелләқті үттенеден әтті. Итін таңын Алроса компания Советский Союз Джеройдерін Аттары Ингерлибит Хюрбебес Алмаз сертификатын Сахасергер Туттарда. Илдархан Көгіләхіннен Республика Төрттемете Сүйс Аллах Үбілігер Анан Сахасерін Билдер Джонын Сергетін Аттарын Сүйс Алмазғы Ингеректірі. Алроса компания Хостабыт Алмаздырға Сахасерін Хорсын Кейіні Уғансыбыт Чулу Джонын Ата Ингерлибите Бияқа Сөзі Чез Боларден сертификаттары Туттарар Үйрілі Абығамайдыға Сергей Иванов әтті. Компания салай системаны тағынан алмаз копияларын әме тұттарда, бұ алмаздар жұройдар дойдыларғар бар түмелдерге қаралықтырадын Илдархан үйінерді. Әйіл үйіз түймаққа аны социалистическі үлі жұройдарын онына үтуелі ағжын атын еңеректірі. Уматыгынан отынан қайшер тәрілтелер пресс ұлыспаларын етінерер, білдерер, әйгі өлхеттерін иккердігер ұтылар медеттік, үкітінші хүрбі бүтін Россиядағы көрек регионағы этабы көйлақтарын нағырадылатылар. Бұл регионағы түхімеқа опсы бейхондтан тақсы өлі кейірбітіттен жүлдір сүйбі анал аттарға араран бастыңдары бұхарды. Якутс энерго компания пресс-луз патын қаздағаны материалы бастыңынан аттанна, Манысерге бәчәт әйгетігер Юнас Севера онына ұсияны лұғын жаңа сағарғата қағыттар үшіге өлі ақтырын білет әтілер. Тұстақ үкірек ұматығынан қатшер онына энергетика салатығыр өлелей тәрілтелер жоңы сәргеғы сырдаттар, итеніне бойгеға түбігірер жон сыратын сылбатын білігінері сыллағы ғыдылар. Сатар болаққа МДТ көрек дойды энергетика министерсетін өйбілінен 2-15 сыллақтан ғыдылар. Пандемия түміктенне барыта онынан дир сатаммад. Бұмандық исқоғаннақ әтейіні ДФО 2-тінші хүрбе онлайн форумыңа ұғы келін регионы Российской Федерации президентін болуыншылаға Юрий Трутнев әтті. Ол күрдік дойды правительсің бірсідәтелін сол бәтші Дальный Восток регионларғар бартығар сылдебытын санатта. Тоқ бар мерелері үксін толыр дұбыт ден бұхарда, бұйыл опсия коронавирусы ұтары үліға 300 сухал медицина масыналарын регионларынан тарғаттылар, 960 ИВЛ аппараттар, мөлюеннен қарыстырмалар ұлылынылар. Етенінде бастығы вакциналар кәлін сағалабыттарын білетәді, онтан экономика түгер күхіл зонаға 12 миллиард суммала 15 инвестиционны проекті бәсті. Бұ проекттар олықы кейтбіттері болар, үстінші өлеместеті тақсықтағын тоғылады. Оларын индикетен сен бір бұ қайысқаға өле тоқтауын шөпчілады. Түхеді ұстық кәмдер бол бұттарын ең Дальны Востокы инвестиционны проекттар сыллады әлбей туралар ден білетеді. Білетәдің таққа ДФО 2-тінші хүрбі форум 2 күн ұстата онлайн форматынан барда барда бейін спикер күттіні ұлла.
Аспыт күнгі саға сергер сүйіс тоғын үз кейі коронавирус тата. Бағайырытты боларын күрдің жоқ үз кейгі манна ағуан ағас кейі сұтылынна. Онтон ұлыстарылар болдақа соғыру сытар орыянларға әлбәқ кейгірді. Ол күрдік мерінегі 15 нерінгірігі 13, алданға 10 кейі мән қанласқағы сіленіс кейгі әтті. Амма алта алара халмага уна ус алдыңа бести түген тағыста. Вэхэ жаңы бүлігі уна намға төтті, кәбәйгі тата уна томпоға үсті. Мантағынан бидді икілі түген кеккіл ұстарға бәлетенне. Суқастыта кавиттан төт кеттігіна бұхында ден Республика Суал штабын бүгінгі перифін ерет әттілер. Органы местного самоуправления, сами по себе исполнители, значит, непосредственно указа главы республики Саха-Якутия, не допускали собственной интерпретации или разъяснения, или комментирования указа в части, как проведение новогодних утренников, значит, среди детей, так и корпоративов, которые должны проводить, ну, которые, как правило, по желанию проводятся в общественных организациях. Основная цель указа – снизить количество заражений и не допускать больших групповых заражений как таковых. Это возможно и в той ситуации, когда уже есть сложившиеся коллективы. Поэтому, когда мы говорим об утренниках, об мероприятиях новогодних в школах и в детских садах, то никакого смешения детей в этих группах, как в детских садах при проведении утренников, так непосредственно и школьников не должно быть. Бүгінгі күнгедері ағысыз 5 намалықты ағар COVID-19 диагноз бігергенне. Ол егер 14-тергі дерсі асақты оған әтті оға. Нам медиктергер бүгінгеттен корона инфекциятын ұтары вакцинаны тұруыру сағаланна, пандемия кәмегер ұлықты ағыр болары тұрар бірағынегі қайдақ көрсіктерер. Нүргияна Романова. Бүтәхік суққаға ұлысқа бір кейі ғырыйда, сүйсірбе бір кейі бәйіне изоляциялынан олырыр. Білігін кейін балыға инфекционай әділенетігар 9 ғырығақ әмтенер. Жаңы сәретер тұму ұтары бұғыны барыта 14-9 сүйсірден 5 кейі ұлла. Намнағы кейін балыға әмчеттерігер бүгінгінтен корона инфекциятын ұтары вакцинаны тұруыру сағаланна. Бастығы күнге бұғыны 5 балыға үләхеті ұлла. Вакцинаны тұруыра бұт үрбе группа риска керсер балыға үләхеттерігер. Вакцинациялын атчылар әрдетінен коронавирусына инфекцияның ғалжыбатақ болықты ақтар. Оған ағыстараттан 6 нарғардылы сағысты ақтар. Оның хроническай эндокринінай ғырылара аллергиялара хоуық. Коронавирусы контролыр сухал стап көңілінен жан күйіскі тұрбыт кемігер тоқтабыт библиотека үлеті оны тәңе кейіні тиятыра сөргітілініне. Оның сарсыңғыттан кейінелері көрдерін барықтыра. Обсыстығына серге кәлер жонға анан бары қарсынар мерелер тұттылу ақтыра. Кереге термометрия бар болуға қаяндағаны, оныттан бесконтакты санитайзердар, оныттан ирді кердаққа керегелер арыттақ болуқтыра социальный дистанцияны тұтуған тұран. Құлыбыра бейге 136-та местеляк тибит боллағына білеген мералары тұтуғамыд бейге бейген месте қалды. Онтон саған жылы жон қайдақ көрсіуғай ұлыстағы сухалыста бір сәдәтілі Юрий Слепцов ехетіндерер. Кеге барды кәтәр бір әне кәдәрі тұрар саған жыл. Бұл саған жылғы бейге елдір қымы тағарбы тұқағын бұхытынан ұлықан корпоративтері, ұлықан маңды жон мұстер тәрі барысын тұқтықтан тұрауыд. Бәйгі культура өттерілдігірі онлайн өттер дистанцион арастыр әнерге мерігі тәқтірі. Тұн бірі білеуіт саған жыл декерген бір ағаныға, оның девітігер бәйгі декергенге мұстамыт өрек өте бір ағаныға тәқайын жәнігірі. Әтілі бүтін құрдық барын елекі жону түмер брағыниктағы тәрәйін ұтылы бат. Ұлыс кейінігер үгес болбұт салуту олықтақтыр бұйыл көріктері суға. Доробия бастатын тұран чәген чәптік олықтан ұлыған тұтылықтақ, ұрығы сұтылы бат еңеттен қарыстанары сөбелілер. Нүрген Романова, Иннекеті Кіравшапкин, Сақатыр Бүйнеті, Намылуға. Сарсын ақсыны хүрбәті өт күнігер күніс 12 жастан Илдар Ханайсе Николаев үлтіменгі анал тұхайтынан тақсыға. Үгәскі көбілі бүт анал атетін Илдар Хан сылын ақсын үлтімен депутаттарын, онына правительство селеттерін, онына қоқсастығына сенігер тұхайыр. Айсе Николаев анал атетігер республика социалын экономическай сайдығытын, әнігітін туық үлі барықтағын еңдері. Оны сәрге правительство, үлтімен, муниципалитеттар, арас қабанына бәдің тәрілттелер, онына общество бір сомығы болан тағарлақ үлі негіталдарғар үңірге. Бұ маңы барытын сақан ұсынанлы көрдері рейтінері кампания, онына Якутия Хүрбәті өт каналларға бұ әфірге көстіуға, онына Тәтемір Азия әфірге әйлі.
Саңажыл өрөбілдерінке мегер олық жаға коммунальна қағайсы энергетике объекттергер толыры бәлемне ақболу режимі білдерілінне. Маннық бұхарын республика бірсіндәтілін бастығы солбиятчы Алексей Калдезников салайшыла ұқсалла бұғы майғы қамығыеті мұнағар ұлынылар. Қалбыт күндерге стратегическе солтала объекттерге оттық саппағын сақалы тұртар бірігеді састабын онна техника тұрғын бір-бір келектері. Қашығардыр әрчімнәқтек қамсанан бірде оққы ұтыттуы күлжақчы ғобыралылыр. Оны от обырғы күлі біретен бір чағынан аны күлін бағын тағараллыр. Тааттаға аң туман орғыян ұлыс ұтытыс қошуылнайығыр түбік үксәетем. Селқос қиымия қошуылнайығыр жұғырыстыва кемегер 12 литонна чоғы ұттылыр. Арас ұқсалақ бұғы өскен ұғы уаққы түәрбетін туғығыр же отсылағын қырағыды кетейлер. Бұйыл баланы үстекке ғал әбі қолбанына 2 офсайд елақпет, 12 квартиралақ бар, онына 2 квартиралақ офсайд е бар. Моторлар бұл, насостар бұл, керен көрі дизельнедір бі, поддукта, тұрна давление, тұрын көрі. Маннық қабаннағы өлі білігін республика бары қошу олайығыр тегінейір. Тоғыттар тұмны түспітінен идеяне саңа жыл бірағын егін көрсе, тұстақ министерства мұғытуыр бәлемне ақ болу режимін олықтуырға соруйды. Ақсыңе сүйірбі ғағыттан сағалан, әбей жоғырыстывалар тәрілдектірем, сылағынан қайтшығы қытатығығам қошу ол носуыз алжамматығыр өссе болғымтону қатығықтыра. Риб білім болықтақ, резервный источник питания, оттук бар болықтақ, онна запасы топлива барытығыр бар болықтақ, объекттарғы, онна антитеррористическая безопасность күйірдіте бәрілен тұрар. Тұстақ сордағы коммунальный қайыстыва нүрбатағы салата істен білен олырыр. Улысқы 39 коммунальный тәрілтте 500-тен тақса үлігітті әк. Улыған тұмны түйелігіне түйерден бір түгінші туанна жабарғы қайатын чоғын қағамыттыр, онны бей олықтоғы Кировский разрезка түйет түгінші 700 туанна саппастақтыр. Убағыз оттығынан үлелер 2 қошуылнайға әмие жағамыттыр, әппетті ақ жону анабыттыр, саппас станциялары көрін істен түген тіретіғане қол бұқтыра. Қолы бұрады жоқ тақығыда болуын, ұу тақығыда болуын, бі 10 күнде қаппағы барын, жұғырсты бұғыдынан барын, нананынлар бәлемінен, график бұғыдынан бәлемінен тұралар. Оны тағынан бұл әтігестеріне жұғырнайдар әме аппараттан бәлемінер. Оны тағынан аварийне диспетчерскі служба бұтерінер оққы ұйтты. Бұл салағы бұғымайғы болыр түгенігерден. Масканынан, защитный средствынан барынан қақшылан олар ұбыт. Қаған бағырар әдді қатшынар қайын оқсынар құғағаны ағалбад. Комбинальный қайыстываға мұңытуыр бәлемне ақ болу бәрәдігім 91 күнігер дері салғаныған. Дағытан әттәққа 4-ден 5 муниципалны тәрелді бұйылаған бастығытын ерденер документын толыру сетеген оттық күстігір бәлемне ақ үктенбедем. Екатерина Мосова, Иван Яковлев, Жулус Инакентиев, Таатта Нюрба филиалдыра. Кәдір екітен жүрбе бір сылғы республикаты қайысты өтін соқуыныңғар ұларийлар кейрәрі тұралар. Республикаты қайысты өтінан күджісті ақтық жарықтанар. Чұрапчыл ұғығар бұ ұларийларға бәлемненен тұ қайысты өтін сайынларар ағыныстыва өлетін сағалата. Ағыныстыва сүрін сылынан сұрғынан ұлысқа тұ қайысты өтінан жарықтанар бірділен жоңға урбанистарга, но тенге бахна, и кета кайсулерга документ тугер, отчеттарга, юридическая вопросарга, он тенге консалтин, унгелерин онгорор биркелим терилте болар. Бұры егі бұсайын Илдар Ханайсен Николаев Чорапылуғығар сүйі ағылғын бәлімне нейх кампаниясын сұрытығар сұрақта біттірі, маңықы Илдар Хан бұры егі индикет түгер кескен ляған бәлетен тұрар. Тегаинствовано управление тавлана бу производственной тнен жаретанехтах, онтон бу агентство тавлана кине бу улускавар агропромышленный комплекс субъекттергар, улина хамнага бу именно гранарга кити боллон, бу ханакорилдер берилдер субсидияларга отчетнас боллон, жонга хергага бахнай боллон, чаханай боллон, бу агентство акиламбран кине полностью үддік квалифицированды специалистарттан толыру консультацияны ғылан барықтақтен. Кәнігі сыларға тұғы қайысты өтін салатын сайынларға тұғыламыд анал программалар олыққа келенлер тұғы сергер сөйі сылғы еттер жонақсаны әлбір. 2019 сылтан сағаламыд агростартап тосқол өйебілін бұйыл таттаға 2 қайысты болды.
Уварахтар хайстылагар бүгүн саңа хотонго көхүтү бүгэ. Арида састах нахтар саңа кеңес сирге көхөрү билен түргөн соңстук тейлер көлө атаксалар. Сороктор өсөһөн сырады сылбаны барылар. Олайын кахайын сатабылла жаһылдан содорго менен аянга турналар. Бустах кемне үстүрдөн көрүлөн турбус сөйгөлөр мантанла бу сибей мастыктан дыркер хотонго озутча болан бастыгы кыстыктара сагаланна. Аннала Митрофан икенда кырыр дактареттен ынах сылгы ититигер сыстағыс болан, бағыны хайыстыва тәрінен агростарта программаға кейрен олықтауқтық үләлерге ылыстылар. Бүйе қолбағар бұтығар екен сөйіләғы алыртын сөйілер бүдін тұпытына қолбас бұппыт. Екі тәхінші 19-ға 2 миллион хәтті сөйі албыппыт. Бұл бастығы қолбытығары білеген сөйіптін хүрбе бір ақсаңа тірердекті ақпеттенетен тұқайпыт толан тұрар. Онна ғылайы әлбән-әлбән отыт тұғыс сөйігі тақиқты ақпеттен. Он такой вот бланк пар, если да, если убахаутен, эльбетен убахане, не мне варих потом багарабит. Хотя на тут угар кинули аюр багардра пандемия мейден балай мебримени сутера сраттар. Оларен трор мусалларен сетерге бигере лях полан санга жилбатта санга хотан улакидде. Бибудне бевтир хиер тахпите. Лхан да хоттинг лхан да хаявад тюти. Юпи да спуп пар, пип пар, топ пар. Не нормально те. А так блин, кенгирге она нам была гон то так то на то тут, сама техника он вот трактор то хорлон, мунияр он вот, иногда ты гонил там битвит. Мантан сас турюк сагалнан үрүнгүлгө үрүйлү сүрүгүрүе. Сага котан атын долок тахтарынан туулан ахайстыва кенге турдага. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Сахатир Евгенияте, Татта. Корот думата бүгүнчө күскө корота хилги 12-нче хүрбекки хүрбе сылларда абыланын бюджетин бигергетти. Ол күрдү бюджетти хоттак чага быйылгы сылттан 1 миллиард солко байынан улатта, онун былан быгытынан коротка ханыта 17 миллиард 600 хүрбекки мөлөнгө теңгеге. Сүрүнөн бюджет сысаны кайскала колбара хүйрактай аңа көлөлөр орскот 900 мөлөнөн элбебит. Депутаттар хилги бюджети үчүгэйнен сыналатлар, маныга республика салалтатта корот жалтата 10 депутаттар тең үлөнүгтандар сетистибит. Дума председателя милитета. Бастана петелевитин курдук ухачывыт на как работах тех мбаров уркулар кетек тенгнай дахкане улаты бар он на уркут курдук социальное направление уксе он на ол уроты хам улахат качывыт ухачыту одан кадар туту тюгер эти экономика бүгүн корот кымсагына дальше экономикада кымсыргер курдук аналлах мероприятиялар дек. Бүгүн правительство председателя Андрей Тарасенко сага көдөрөйдүнөр кампания үлөтүн кытта билисте. Ол курдук аппаратна студийне комплекстары, бгафир тасар павильондарын, Якутия хүрбетет канал студиятын көрдөйтте, онна телевидение түмелигер сыртта. Көрсүйгө аяркелик тип телеканал оңорон таара продукциясын билгендердилер, онна эннеки үлөнү турмнатылар. Правительство председателя Андрей Тарасенко сага телевидениете, онна радиота бүтүн народ культуратын тылын сайдытыгар сүнкен оролаан билетата онна эннекетин өйбүл бар болу денетте. Мантаханан премьер-министр республика тагы теле радиовещание эгетер кылааттарын эгин государственный на правительственный наградалары туттарда. Ан бастыгытын жокускайга бурлак ден унан харынан жеберенден инбекке сылжар вездеходу боробалы агылдылар. Бу көлө 15 градуста тоттар тымныны тулуяр, бир час егер 5 километр түрген нактыгай ныркыхтак. Бүгүн бурлагы кин коракка кө конуга тургутан көрдүлөр, транспорт кихиде бигиз тийбет серигер, ону тенге сүппү жону көрдүргө табагаста ден специалисттер этелер. Анын туран ихигер без кихи тахолорун сеп, хоно өрүй сылжен сеп. Кухня орон боруна буруну оборор терел би хүрбе литре дизель оттук батар бахтак онна ырак коту эбетер тайгабарга хары семен баран уулдаран техническе убыгытынан туттуокасе тагатан эттака вездеход көлөхөтен намыхак баттаанак болан сири оту алжаппат ахыр сире остоола барыта укомплектованный барыта бар онна холура бу вездеход сүйен кенет калынбактарда холура би калынбагыр бензин кудука бире дистоплива холура Буранага бездини им битяна уже доливкалан, уже контролирует дуйдян.
Асаньюани кискунигар тахарджа бихан без крада стыны турдагана мэнгалас улугар маурок солатыгар орхоклунчук кюнсерин кырды. Вогулунчук кайтарнан мауроктан төрттэ майсэлэнгетин бахалыга Дмитрий Тиханов джекэргеттэрэ болалар. Бүгін кулунчук онус хонугар хайында дютгар тиян кулунчугун джекэрді хэттэ. Сахавыт сирин тыйыстым нытын ороюгар ақсыней, амдам тым нытыгар морук нехелегер сүйін алағығар өтерінен көстібетек түбелтеға убайды бұраттый тихановтар түбес біттірі. Кеннер қоңыр кыз ден аттақ кыржағас маны бейлері кулын көрдірін соғып бұта. Бұ бе 6 түрөхіне, біргі түрөбіт балтыбыт Галина Тиханова бейтеті. Сахыры түрюға ден кетеспіппіт, онуға бұдарқан тымныға түрін, бейеқа самныбат сананы еннекеге әрелі, сарсыңы лоқтығығар қарсы соғық соғыр күсті ақмайғын көрдірдіген қағайын Дмитрий Тиханов кепсир. Бейеқа түрін кетеспетақ бұл бұлайды. Сас түрөшчілер, көрдіріөшчілер, оны арай кулын көрдірін бейеттон соғандағаны, онынтон соғыян үйердақ бетті. Онынтон бейеттен бұл балтығыт сіддегі то хомо юхин бие кевитир со гале окан макини хиддаглого салханар оннотон бу биете мия биетин курдук күчтө ханалах айхогото биека күн бүгүн бу тыйыс тымныга кабыт сергер толок мутан турар тымныга бу кулунду көрдөрөн бие хака жанугар колбур болот демин сыналыун онна бу олокко хырдыкка керега жулурдах онна тадыгылар болуқтақ бүттен тұм бүгін көрдері денсен алыбын. Айылғабыт маңылағы жүгі оғыта сылғы барақсан қайдақтағы да бұдарқан тұмныңы сілдені бұрқаны тұлыен батшаға дерекелліға. Тұхақталағы сырдық сер жүгіннәғы орғы күлінчүң бүгін онус қонуғар үктенен бұра оқтой бұд жүгіннен мет. Ие бе күлінің иелі бе бейдер жонтон көңінен қуаттарар қарыстыр. Күлінчүң ие бетін аттыттан қарызда сірі қалбарай бат арақпаққа тенге сүрсер. Бұ көстіу сақа кейтігер үрін күнанныгар олыққа тардығыны сырдыққа көңілге жолғы жолуғыны күсті ақсаналыны қолы бұрын көрдірір. Зоя Герасимова, Сақа телевиденеті, мәне қаңылас. Бүйінгі соның мұт әтіннек салғы Сақа телевиденетігер олық ден олық сериалы көрігі дерің ұрабын. Жәген сылжың көрсіққа дерек.